bergabung di channel kami, para breaker. Ini lagi masang antena floor pod dan bagaimana hasilnya, yuk kita lanjut. Selamat siang, dari mana operator, Pak? Dari Polsek Tanggul, Pak. Polsek Tanggul nih, Kak Gati. Terus dengan operator cen-lecenan, Pak. Oh, cen-lecenan, èngghi. Èngghi nèka di Tanggul Utara, Compo' Dubdâ Bârâ'. Èngghi, dâremma bâr-kabhâr nèka, Compo' Dubdâ Bârâ', Gati? Kabar sehat, Pak, ngalarbât, Gati. Rotes èngghi, èngghi ongghu sanèka. Ngalarbât jhâreng bâ asarongan malolo empèyan, Gati. Empèyan bâriyâ entar ghu-lagghu kamma empèyan, Pak Sabung? È kamma, bhindhârâ? Oh, bâri' bulâ entar kon anu ghânèka mala empèyan ghânèka, kon parman. Terros compo' parman Sabung ngoca' bâdâ lao', jân. Terros ka compo' empèyan. Empèyan totopan, terros dâ' tèmor kon nanè' bulâ, Gati. Alhamdulillah, bulâ ngarè' ka rowa. Ngarè' teppa' budina Samat ghânèka. Ngarè' sella sorè kassa. Molaè kol 2 ka rowa bulâ. Ghânèka bâdâ napa empèyan entar, Gati? Ghu-lagghu, ghu-lagghu, kol 7. Oh, mon ghu-lagghu ghi' biyasa. Sanèka bâdâ tegghâl, sanèka sè bersihan kassa. Mon kol-kol 10, bulâ bâdâ compo' pon. Ghi' mon ghu-lagghu, yâ. Jhâreng ghulâ alako. Ca-oca'an la sabunga sella pokok la bersè sanèka. Kan èngghi ètebbhâi bi' ghulâ. Ghi' alhamdulillah bersè pon. Sapanèka ghi' saporana mon ta' tepaghi bi' ghulâ. Ghi' dhâggi' entar. Ta' napa nèka kol 4, kol 3, bâdâ bulâ ta' jhâlân. Kèng bulâ marèna entar pakemman ghi' sakejjhâ'. Sanèka, ngonèna napa ghi? Asteramik ka anu nèka, ka lanang, Gati. Bâdâ ngonèna anu, rondo-rondo. Enten, nèka bi' bhindhârâ mat marèn bulâ. Bi' bhindhârâ mat lao' nèka. Sabungan bhindhârâ mat entar kon bhârengnga ghi' bâktona ghi' bâdâ pondhuk è Tanggul, can. Entar ka compo'na bhârengnga ghi' ghulâ noro' nèka, bâ' kasempadhân, can, bulâ. Bulâ pajhât, anu, di samajâ'ân bi' lanang sanèka ghulâ. Sanèka èngghi marè beddhuk è kowa. Ghi' marè beddhuk berangkat bulâ marèna. Kan èngghi, Gati. Èngghi, èngghi, èngghi. Di momo' nètor demikian. Sanèka bhâreng ta' tolos. Napana, napana, Gati? Abinèya. Bâh, ghâmpang nèka, ghi' insyaallah tolos mon masalah binè nèka. Tapè jhâreng ghi' nyarè pèrompè bulâ. Sanèka ghi' nyarè, yâ, pèrompèna sanèka. Kan kodhu ngangghuy pèrompè nga' ghânèka. Gati. Èngghi. Duh, mon padâ ceppok nèka, kop-cokop 50.000. Oh iya, mohon maaf. Hanya reject ini, diterima di mana ganti? Masri di Senduro, tak terima 60 nyampe di Senduro. Hei, baru pasang anten flower pot ini. Nah, mungkin sudah cukup ini ya, ganti. Ah, bagus. Bagus, Roger. Iya, iya. Terima kasih informasinya. Untuk yang berada di Senduro, Mbak cantik, harapan sehat selalu untuk Mbak ganti. Oh iya. Makasih. Ada lagi?